Bantwana, laa ndlu yasevenkileni ihamba ngantoni? Ngebhetri? Hayi mama, yigiza leyana. Yela Zinzi, Yintoni, Jonga? ngubani otye amaqanda am apha? Amaqanda amabini benebeka pha phezu kwefriji. Athiwa ngubani Zinzi? Lo mbuzo wakho tata mhle gqitha. Qha ngokufama kabheki kum, ubheka kumama straight okanye ubheka phaa straight enkukwini laa nkukhu iwakawaka. Abani, zibale izinto omawuzithethe. And if Azibaleki nje ndizithini. Angakhathazeka amadoda abona amaqanda angawabona, awam asebhukweni mandingakhathazeki. Zinzi.